Chakma bab-bei ma-bon lok, mui icchonge Bodh Gayat, tumi ibe sei paror. Ibe olode Bhogoban Buddho murti, ibe olode Aji Pit. Bodh Gaya main temple, Bhogoban Buddho je jagat mane gyan lab gocche, sittun bejar durot noi. Enot 10 tenga loi longandi, ami nuo nuo manuj, 20 tenga di icche. Ja obo hissu noi, 10 tenga loi dhormo jaga bera icche, berette ai. Te ei dhormo jaga berele, sotto mane ole berele malen punyo oi hon. Te senotte punyo hama icche, te ei jiddur punyo oi, se punyo bagi je je video bo sor, tumiyo hoda bilinei jadu jadu lungegoi, tarayo se punyo bagi odok. Bek sogol praniun sugi odok. Aro sadhu sadhu patturu turu. Video bo judi paro share guri do, jadi jadi lungegoi, tarayo ei punyo bagi odok. Mui Tumi sei paror bohut mane gom lage, ekkan dangor murti. Podda ason, jinguri dhyan mudrat singuri mane buji age. Te ekken guri mane ama Changma jagat dangor guri mane bojibar hub tap. Karon Chakma Buddhist-o iyet ami purono Buddhist oleyo amar ekken mane bere pare para, se pare para jaga mane honotte nei. Ekken guri mane bojibar mane dab age amonottuno. Se paror mane bohut dol lage, sero palla guri dile mane hoi hajar hoi lakh manuj mane bera ejon patta nei. Te jara ei murtibo dan gocchon bojeyon, tarar do mane bohut bohut mane punyo oye bul. Karon ei murtibore sebatte durot durottun ejon. Se paror ibe olode Aji Pit murtibo Bodh Gayat. Bhogoban Buddho je jagat gyan lab gocche, sittun bej durot noi, adi ele 10-15 minute lungegi. Te ami do auto loi ecche, karon hobor no pei. Se paror tumi Buddhobo ekke puro sade gom lage, mane puro gombhir lage. Aram mane puro jebar mone no oi. Halik ekkur jaga sa puribo senotte mane jadi jadi ja pocchegoi.